6 pieces ano. Tag 5. 6 pesos naman eh. Isa lang. Isa lang siya. Dili siya buy one take one. Apat na. Sila na. 20. Para din ano, tag 5 ang isa. Yan na, tama na na. O, hindi mo pa gawing 30? Ha? Ha? At least naibalik-balikon. Kaysa na naman maghago patag. Dugang na. Parera sa kuan di. Tag 2 ka buok, buy one take one. Na? Ay, buy one take one. Tapos kuan. Gis. Yan, lalaki. Tag 5 lang. 10, 20, 30. Inita po doy.